Ձեզմէ որոնք, եթէ զգուշացնէի, որ ձեզի վտանգ մը կը հասնի, պիտի նեղուէիք։ Մէկը կա՞յ, որ չուզեր զգուշացուիլ վտանգէ։ Ամէնքս ալ, երբ կը նայինք մեր շուրջը, վտանգներ կայ, քայլեր կ'առնենք, առաջքը կ'առնենք, որ այդ վտանգին չհանդիպինք։ Եւ եթէ մէկը կայ, որ մեր մասին կը մտածէ, որ միշտ մեր ապահովութիւնը, մեր լաւութիւնը կ'ուզէ, ալ աւելի կ'ուրախանանք, որովհետեւ գիտենք, որ մէկը մեր վրայ կը հսկէ։ Եւ այսօր պիտի սկսինք նոր պատգամներու շարք մը, որ վտանգներու մասին պիտի ըլլայ։ Եւ պիտի խօսինք, տեսնենք Աստուծոյ խօսքէն, թէ ինչ զգուշացումներ կայ մեզի վտանգներու մասին, տարբեր-տարբեր վտանգներ, որ հաւատացեալին չորս կողմը կը պատեն։ Մեր ամէնօրեայ կեանքի մէջ, երբ վտանգներ կան մեր շուրջը եւ առաջքը կ'առնենք, ինչ ուրախ կ'ըլլանք, որ լաւ որ այդ վտանգին չմատնուեցանք։ Իսկ եթէ հոգեւորապէս նայելու ըլլանք, որքան աւելի ուրախ պէտք է ըլլանք, որ Աստուծոյ խօսքը ունինք մեր ձեռքերու մէջ, որ մեզի կը զգուշացնէ վտանգներու նկատմամբ եւ կ'ուզէ, որ անոնցմէ հեռու մնանք, որ չվնասուինք, որովհետեւ անոր վտանգները յաւիտենական ազդեցութիւն ունին մեր վրայ։ Մարմնաւոր վտանգները, որ մեր վրան կու գան, կրնանք անոնցմէ ազատուիլ, բայց հոգեւոր վտանգները, որ յաւիտենական արդիւնք ունին, անոնք շատ աւելի վտանգաւոր են։ Եւ առաջին վտանգը, որուն մասին պիտի խօսինք այսօր, փոխզիջման վտանգն է, փոխզիջում։ Աշխարհի մէջ, երբ որ փոխզիջում կ'ընենք, լաւ բան է։ Մէջտեղը տեղ մը կը գտնենք, որ ամէն մարդ համաձայնի, իրարու հետ հաշտ ըլլանք, լաւ ըլլանք եւ ձեռք ձեռքի տանք քալենք առանց հարցեր ծագեցնելու։ Չենք ուզեր բախումներ մէջտեղ բերել։ Եւ ատոր համար համաձայնութեան մը կու գանք, փոխզիջման մը կու գանք, որպէսզի ամէն բան լաւ ըլլայ։ Երբեմն փոխզիջումներ կ'ընենք, որպէսզի դուրս չմնանք շրջանակէն։ Կը հագուինք իրենց պէս, կամ թէ կը խօսինք իրենց պէս, որպէսզի ընդունուած զգանք։ Եւ ասիկա անշուշտ աշխարհային աչքերով դիտուած լաւ բան մըն է, որ ամէնուն հետ հաշտ ենք, ամէնուն հետ յարաբերութիւն ունինք, բայց հոգեւորապէս երբ որ նայելու ըլլանք, արդեօք փոխզիջումը ո՞յ մէկ օգտակարութիւն ունի մեզի։ Հոգեւորապէս եթէ նայինք, ձեզի այս կրնամ ըսել, որ փոխզիջումը կրնայ առաջնորդել մեզի մեր ամբողջականութիւնը կորսնցնելու, integrity, loss of integrity, եւ Աստուծոյ օրհնութիւնները մեզմէ գողնալու, եւ վերջաւորութեան կրնայ մեզի զատել Աստուծմէ։ Քրիստոնէական կեանքը, սիրելիներ, կը պահանջէ անսասան նուիրուածութիւն սրբութեան։ Christian walk demands unwavering commitment and holiness։ Երբ որ հաւատացեալ մը փոխզիջում կ'ընէ, Աստուծոյ չափանիշները կը ցածցնէ եւ դուռը կը բանայ պարտութեան, անհնազանդութեան եւ հոգեւոր անկումի։ Եւ այսօր հինգ վտանգներ կ'ուզեմ ձեր առջեւը դնել, երբ հաւատացեալ մը փոխզիջում կ'ընէ իր հաւատքին մէջ։ Առաջինը, փոխզիջումը հաւատացեալին կը տանի հոգեւոր տկարութեան եւ պարտութեան։ Որովհետեւ փոխզիջումը կը բթացնէ մարդուն զգայնութիւնը, հոգեւոր զգայնութիւնը։ Երբ որ աշխարհային արժէքներ կը խառնես աստուածային սկզբունքներու հետ, հոգեւոր զգայարանները կը սկսին կամաց-կամաց բթանալ։ They become dull. The spiritual senses become dull. Եւ այս կը պատճառէ, որ հաւատացեալը չի կրնար զանազանել ճշմարտութիւնը սխալէն, Աստուծոյ կամքը արդեօք ո՞րն է իրեն համար, եւ Աստուծոյ ձայնը չի կրնար յստակօրէն լսել, որովհետեւ խառնած է աշխարհը Աստուծոյ խօսքին հետ։ Եւ ասիկա կը պատճառէ, որ Սատանան, մեր հակառակորդը, ոտքի տեղ գտնէ մեր կեանքերէն ներս։ Եւ երբ որ Սատանան ոտքի տեղ կը դնէ մեր կեանքերէն ներս, ատիկա կ'առաջնորդէ Սատանային յարձակումներուն մեր կեանքերէն ներս եւ մեզի գերութեան կը տանի մեղքի մը, տկարութեան մը, որ մենք պիտի չուզէինք անոր գերի ըլլալ։ Հոգեւոր տկարութիւնը, սիրելիներ, մեզի խոցելի կը դարձնէ փորձութիւններու եւ մեղքերու, որ մեր շուրջը կը պատեն։ Spiritual weakness makes us vulnerable to temptation and sin. Փոխզիջող հաւատացեալ մը շատ դիւրութեամբ կը սայթաքի, երբ որ ճնշումներ վրան կու գան։ A compromised believer easily stumbles under pressure. Ամէն մէկ խօսք որ կ'ըսեմ այսօր, քիչ մը ծանր բաներ են, բայց կարեւոր խօսքեր են եւ կարեւոր միտքեր են։ Անոր համար անգլերէն ալ կ'ըսեմ, որովհետեւ եթէ հայերէնով չհասկնանք, գոնէ անգլերէնով հասկնանք, ձեւով մը հասկնանք, որովհետեւ ասիկա շատ կարեւոր բան մըն է հաւատացեալին կեանքի մէջ, փոխզիջումի վտանգները ինչ վիճակներու կը հասցնեն։ Ինչու համար կը սայթաքի հաւատացեալը, երբ որ իր կեանքի մէջ փոխզիջումներ կ'ընէ, երբ որ ճնշումներ կան իր վրան, որովհետեւ իր զրահը չէ հագած, ինչպէս որ պէտք է հագնի։ Եփեսացիներու մէջը շատ լաւ կը կարդանք անոր մասին, պատգամս անոր մասին չէ, բայց մեր զրահը, երբ որ շիտակ չենք հագած, այո, զրահ մը ունինք, բայց շիտակ չենք հագած, շիտակ չենք գործածեր, անկատար է իր գործածութեան մէջ, գիտցած ըլլանք, որ թշնամի նետերը պիտի հասնին մեզի, այդ զրահին մէջէն պիտի խոցեն մեզի։ Ատոր համար է, որ, սիրելիներ, չենք կրնար փոխզիջումներ ընել մեր հաւատքի կեանքի մէջ։ Եւ ատիկա, երբ որ սատանային դուռը բացած ենք, ոտքը ներս դրած է, մեր վրայ կը յարձակի, յաջորդ բանը պիտի պատահի, որ մեր կեանքերուն մէջ պիտի կորսնցնենք մեր կեանքին նպատակը եւ պարտութեան պիտի մատնուինք։ Կերպարանիլ այս աշխարհի ձեւերուն, սիրելիներ, կը քայքայէ այդ զօրութիւնը, որ մեր մէջ ունինք, որ մեզի յաղթութիւն կու տայ քրիստոնէական կեանքի մէջ։ Սողոմոն թագաւորին օրինակը շատ յստակ է։ Աստուած ըսած էր Իսրայէլի ժողովուրդին, որ օտար կիներու հետ չամուսնանաք, օտար կիներ չառնէք ձեզի։ Եւ ի՞նչ ըրաւ Սողոմոն թագաւորը։ Ոչ թէ մէկ հատ, 700 կին առաւ, եւ ատիկա իր անկումին պատճառ եղաւ, իր հոգեւոր անկումին պատճառ եղաւ։ Եւ անի չէր բաւեր, ոչ թէ միայն իր հոգեւոր անկումին պատճառ եղաւ, այլ նաեւ Իսրայէլի մէջ բաժանում բերաւ եւ Իսրայէլի կործանման առաջնորդեց այդ իր փոխզիջումը, որ ըրաւ իր կեանքի մէջ։ Եւ ասիկա կը ցուցնէ, թէ Սողոմոնը, հակառակ որ օծեալ էր, օծեալ թագաւոր էր, չի նշանակեր, որ քանի որ դուն Աստուծոյ օծեալն ես, դուն այս բաներէն զերծ պիտի մնաս, երբ որ փոխզիջումներ կ'ընես Աստուծոյ սկզբունքներուն դիմաց։ Երկրորդ, փոխզիջումը, սիրելիներ, կը կործանէ հաւատացեալին վկայութիւնը։ Աշխարհը միշտ մեզի կը դիտէ, քրիստոնեաներուս։ Եւ երբ որ երկու կեանքեր կ'ապրինք, այդ մէկն ալ կը տեսնեն։ Մատթէոս 5:16 կ'ըսէ. «Ձեր լոյսը այնպէս թող փայլի մարդոց առջեւ, որ տեսնեն ձեր բարի գործերը ու փառաւորեն ձեր Հայրը, որ երկինքն է»։ Երբ որ փոխզիջումներ կ'ընենք մեր կեանքի մէջ, մեր հոգեւոր կեանքի մէջը, այդ կը պատճառէ, որ մենք այդ լոյսը, որ Քրիստոսէ ստացած ենք մեր կեանքերէն ներս, կորսնցնենք։ Եւ երբ որ այդ Քրիստոսի լոյսը, որ մեր մէջը կայ, կը նուաճի, մենք նաեւ կը կորսնցնենք մեր ազդեցութիւնը մեր շուրջիններուն վրայ, որ պէտք է ունենանք, ինչպէս համարը մեզի բացատրեց այստեղ։ Ձեր լոյսը, կ'ըսէ, այնպէս թող փայլի, որ տեսնեն ձեր Հայրը ձեր մէջ, որ երկինքն է։ Երբ որ հաւատացեալը փոխզիջումներ կ'ընէ, կեղծ կեանք մը կը սկսի ապրիլ։ Շուարումի կը մատնէ ինք իրեն եւ իր շուրջիններուն։ Տիտոս 1:16 կ'ըսէ. «Կը դաւանին թէ կը ճանչնան Աստուած, բայց կ'ուրանան զայն իրենց գործերով, ըլլալով գարշելի եւ անհնազանդ ու խոտելի ամէն բարի գործի հանդէպ»։ Մարդիկ երբ կը տեսնեն հաւատացեալներ, որ երկու կեանքեր կ'ապրին, իրենց կը գայթակղեցնէ, կը հեռանան Աստուծմէ, կը հեռանան քրիստոնեաներէն, որոնք այսպիսի կեանքեր կ'ապրին, որոնք մէկ բան կ'ըսեն եւ կ'ապրին ուրիշ բան։ Սիրելիներ, փոխզիջումը կը քայքայէ եկեղեցիին ամբողջականութիւնը։ Compromise undermines the integrity of the church. Երկրորդ Կորինթացիս 6:14-էն 15 կ'ըսէ. «Անհաւատներուն հետ անյարիր լծակից մի ըլլաք, քանի որ ի՞նչ ընկերակցութիւն ունի արդարութիւնը անօրէնութեան հետ, ի՞նչ հաղորդութիւն ունի լոյսը խաւարին հետ, եւ ի՞նչ միաբանութիւն ունի Քրիստոս Բելիարի հետ, կամ ի՞նչ բաժին ունի հաւատացեալը անհաւատին հետ»։ Խառնուած անձնուիրութիւն, սիրելիներ, աշխարհային կեանք կը բաժնէ եկեղեցին եւ կը կործանէ եկեղեցիին վկայութիւնը։ Mixed loyalties and worldliness divides the church and it weakens the testimony. Եւ ասիկա արգելք կը դառնայ աւետարանին տարածման, աւետարանչութեան։ Հռոմայեցիս 2:24 կ'ըսէ. «Որովհետեւ ձեր պատճառով Աստուծոյ անունը կը հայհոյուի հեթանոսներու մէջ»։ Եթէ ասիկա Պօղոս առաքեալ մեզի ըսելու ըլլար, ի՞նչ պիտի ընէինք, գետնին տակը պիտի մտնէինք։ Մեր անունին համար, կ'ըսէ, մեր ապրածին համար, մեր պատճառով Աստուծոյ անունը կը հայհոյուի հեթանոսներու մէջ։ Արդեօք մէկերնիս պիտի ուզէինք այդ դիրքի վրայ գտնուիլ, եւ փոխզիջումը հաւատքի մէջ այս մէկը կ'ընէ։ Երբ որ հաւատացեալներ կը ձախողին շիտակ քալել, անոնք, որոնք կը փնտռեն Քրիստոսը, կը փնտռեն Աստուծոյ զօրութիւնը իրենց կեանքերուն մէջ, երբ տեսնեն հաւատացեալները, պիտի ըսեն. «Ասի չէ, որ ես կը փնտռեմ»։ Լաւոդիկէի եկեղեցին շատ գեղեցիկ օրինակ մըն է հոն տեղը։ Կ'ըսէ Յիսուս, երբ որ եկեղեցիներուն պատգամ կու տայ, Լաւոդիկէի եկեղեցին կ'ըսէ. «Դուք գաղջ եկեղեցի մըն էք, գաղջ եկեղեցին էք, որովհետեւ փոխզիջումներ մտցուցած էք ձեր եկեղեցիի մէջը, ձեր հաւաքի մէջը»։ Եւ ատոր համար Յիսուս մերժեց իրենց ծառայութիւնը նոյնիսկ։ Եւ Լաւոդիկէի օրինակը, սիրելիներ, կը ցուցնէ մեզի, որ երբ որ փոխզիջում մտնէ հաւատացեալին կեանքէն ներս, անիկա հոգեւոր մեռածութիւն կը բերէ եւ Աստուծոյ կը մերժուի հաւատացեալը։ Երրորդ, փոխզիջումը կ'աճեցնէ հոգեւոր շուարում եւ սխալ վարդապետութիւններ եկեղեցիի մէջ։ Կը նսեմացնէ գիծերը, ուր գծուած գիծեր կան, շիտակը սխալէն զատելու։ Եւ հաւատացեալը, երբ որ կը մտցնէ հաւատքի մէջ տարբեր ուրիշ բաներ, նախ ինք իրեն կը շուարեցնէ, յետոյ կը շուարեցնէ իր շուրջիններուն, որ իրեն կը դիտեն որպէս օրինակ։ Երբ որ Աստուծոյ չափանիշները, Աստուծոյ խօսքին ճշմարտութիւնը կը խառնուի ուրիշ բաներուն հետ, ճերմակ եւ սեւ չի կայ այլեւս, մոխրագոյն մը կայ, ամէն մարդ կը սկսի շուարելու։ Եւ ասիկա դուռը կը բանայ սխալ վարդապետութիւններու, սխալ ուսուցմունքներու եւ աղանդաւորութիւններու, որ եկեղեցիներէն ներս կը մտնեն եւ մտած են, եւ մենք վերջին երկու ամիսը գրեթէ աս նիւթին շուրջ սերտեցինք չորեքշաբթի օրը, եւ Թեսաղոնիկեցիի մէջ Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ, ները չգալէն առաջ, կ'ըսէ, այս ուխտադրժութիւնը պիտի ըլլայ, եւ մենք այսօր կ'ապրինք այդ ժամանակի մէջ, ուր եկեղեցիներ նոյնիսկ շուարած են եւ աղանդաւորութիւններ մտած են եկեղեցիներէն ներս, եւ եկեղեցին կը քայքայուի։ Երբ որ աշխարհային փիլիսոփանութիւններ կամ սուտ վարդապետութիւններ կը խառնենք Աստուածաշունչին հետը, ատիկա, սիրելիներ, ամէն բան մոխրագոյն կը դարձնէ եւ շատ դժուար կ'ըլլայ շիտակ ճամբան տեսնել եւ անոր մէջ քալել։ Պէտք է նաեւ ըսել, որ այսօր հաւատացեալներ անյայտօրէն քրիստոնէութիւնը չեն մերժեր։ Եւ հաւատացեալներ չըսեմ, քրիստոնեայ կոչուած անձիք, որ չեն մերժեր քրիստոնէութիւնը, հակառակ չեն քրիստոնէութեան, բայց քրիստոնէութեան հաւատքին վրայ աւելցուցած են տարբեր հաւատքներ, տարբեր բաներ, որ աշխարհէն կու գան, եւ ատոր համար շուարած վիճակ մը կայ, եւ հաւատացեալներ, երբ որ կը գտնուին աշխարհի մէջ, չես կրնար զանազանել, թէ իրենք արդեօք հաւատացեալ են, թէ աշխարհային են, որովհետեւ աշխարհը այնքան խառնուած է եկեղեցիի մէջ, որ մոխրագոյն գոյնը ամէն մարդու կը շուարեցնէ։ Փոխզիջումը, սիրելիներ, կը տկարացնէ մեր հաւատքը եւ վստահութիւնը Աստուծոյ խօսքին վրայ, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը նսեմացուած է։ Սիրտ մը, որ փոխզիջումներ կ'ընէ, շատ աւելի կը վստահի իր մարդկային դատողութեան, քան թէ Աստուծոյ խօսքին։ Եւ ասիկա կը տանի հաւատացեալին հոգեւոր անկայունութեան եւ խոտորման։ Երբ որ մէկուն հաւատքը հաստատ չէ ճշմարտութեան վրայ, շատ դիւրութեամբ կը տարուի ամէն մէկ հովէ, որ կը փչէ, ամէն մէկ գաղափար, որ մէջտեղ կ'ելլէ, եւ անոնցմով տարուելով կործանման կ'երթայ։ Ասոր օրինակ ունինք մենք Գաղատացիներու եկեղեցիի մէջը, ուր Պօղոս առաքեալ կը գրէ, կ'ըսէ. «Դուք, կ'ըսէ, աւետարանը խառնեցիք օրինապաշտութեան հետ, եւ ատիկա պատճառ դարձաւ, որ եկեղեցիի մէջ խլրտումներ ելլէ, բաժանումներ ըլլան»։ Եւ ասիկա մեզի կը յիշեցնէ, որ երբ որ վարդապետութիւն մը փոխզիջման կը մատնուի, կը կործանէ հաւատքը եւ միաբանութիւնը եկեղեցիէն ներս, եւ այդ եկեղեցին այլեւս իր եկեղեցի ըլլալէն կը դադրի։ Չորրորդ, փոխզիջումը վնաս կը բերէ մեր եւ Աստուծոյ միջեւ եղած յարաբերութեան։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ կը տրտմեցնէ Սուրբ Հոգին։ Երբ որ բան մը կը բերենք մեր կեանքին մէջ, որ Աստուծմէ չէ, գաղափար մը, միտք մը, ինչ որ է, գիտցած ըլլանք, որ Սուրբ Հոգին հոն պիտի տրտմի, երբ մեզի կը զգուշացնէ եւ տակաւին կը շարունակենք այդ միտքով երթալ, այդ փոխզիջումը ընել մեր կեանքերէն ներս։ Ամէն մէկ փոխզիջում, սիրելիներ, կը մթագնէ Սուրբ Հոգիին գործը մեր կեանքերէն ներս եւ Աստուծոյ սիրտը կը վշտացնէ։ Եւ երբ այս կը պատահի, մենք կը կորսնցնենք Աստուծոյ հաճութիւնը, Աստուծոյ օրհնութիւնները։ Սաղմոս 66:18 կ'ըսէ. «Եթէ սրտիս մէջ անօրէնութիւն տեսնէի, Տէրը պիտի չլսէր»։ Եւ ասիկա ճշմարտութիւն է։ Ամէն անգամ որ մեր սրտերու մէջ բան մը կը մտնէ, որ տեղ տուած ենք, փոխզիջում ըրած ենք անոր, որ պէտք չէ հոն ըլլայ, Աստուծոյ սիրտը կը նեղէ, եւ Տէրը կ'ըսէ չի լսեր մեր աղօթքները, հաղորդակցութիւնը կը կտրուի։ Չզղջացուած փոխզիջումներ, սիրելիներ, կ'արգիլեն Աստուծոյ օրհնութիւնները մեզի հասնելէն, եւ Աստուած չի կրնար մեր մէջը գործել, ինչպէս կ'ուզէ գործել, մեծ գործեր ընել մեր միջոցով։ Եւ ասիկա մեր եւ Աստուծոյ միջեւ տարածութիւն մը կը բանայ, հեռաւորութիւն մը կը ստեղծէ, բաժանում մը կը ստեղծէ։ Եսայեայ 59:2 կ'ըսէ. «Բայց ձեր ու ձեր Աստուծոյ միջեւ բաժանում ձգողը ձեր անօրէնութիւնները եղան»։ Մեղսալից փոխզիջումներ, սիրելիներ, Աստուծոյ հետ հաղորդակցութիւնը, ընկերութիւնը, ընկերակցութիւնը կը կտրէ։ Եւ քանի որ Աստուած մեզի կը սիրէ, այս փոխզիջումը, որ մենք կատարեցինք եւ ատոր մէջ կը կենանք, կը գրգռէ Աստուծոյ, որ իր կրթութեան գաւազանը մեր վրայ շատ անգամ երկնցնէ։ Պատիժ, սրբագրութիւն, հաճելի բաներ չեն, բայց Աստուած քանի որ մեզի շատ կը սիրէ, երբեմն ստիպուած կ'ըլլայ այդ մէկը ընելու, որովհետեւ չ'ուզեր որ աւելի հեռանանք իրմէ։ Եբրայեցիս 12:6 կ'ըսէ. «Որովհետեւ Տէրը կը պատժէ իր սիրածը եւ կը խարազանէ ամէն որդի, որ կ'ընդունի»։ Պատժէ, հասկցանք, կրնայ պզտիկ բան մը ըլլալ, խարազան ուտելը դիւրին բան մը չէ, բայց Աստուած նոյնիսկ պատրաստ է մեզի խարազանել, կ'ըսէ, որպէսզի մեզի ետ ճամբու մէջ դնէ։ Աստուած այնքան կը սիրէ մեզի, որ պատրաստ է նոյնիսկ կրթելու համար մեզի քիչ մը ցաւցնէ, որպէսզի այդ շեղած, այդ փոխզիջման ճամբայէն ետ վերադարձնէ։ Եւ Իսրայէլի պատմութիւնը շատ գեղեցիկ օրինակ մըն է այստեղ մեզի համար, ուր կը տեսնենք գոնէ միայն Դատաւորաց գրքի մէջ քանի քանի անգամներ, երբ որ Իսրայէլի ժողովուրդը հանգստացաւ, սկսաւ իրենց ճամբաները երթալ, փոխզիջումներ ըրին, բերին իրենց դրացիներուն չաստուածներ իրենց մէջ եւ սկսան անոնց պաշտել, եւ Աստուած ստիպուած էր իրենց պատժել, որովհետեւ իրենց շատ կը սիրէր։ Եւ վերջին, փոխզիջումը, սիրելիներ, կը վտանգէ մեր յաւիտենական վարձատրութիւնները, որ Տէրը մեզի համար կը պատրաստէ։ Յիսուս Յայտնութիւն 3-ին մէջ կը զգուշացնէ գաղջ կեանք ապրելէ եւ կէս սրտով ծառայելէ։ Սիրելիներ, պատճառը այն է, որ փոխզիջումը կը պակսեցնէ մեր ուրախութիւնը, որ մեր մէջը ունինք այդ յոյսին վրայով, որ յաւիտենական վարձատրութիւններ մեզի կը սպասեն։ Մեր կեդրոնացումը կը շեղեցնէ յաւիտենականութենէն եւ կը կեդրոնացնէ ներկային եւ մեր տեսածին վրայ։ Կորինթացիս, չեմ ուզեր համարներ ամէնը կարդալ, Առաջին Կորինթացիս 9:24-էն 27-ի մէջ կ'ըսէ. «Մեր թագերը եւ մեր վարձատրութիւնները կը կորսնցնենք, երբ որ շիտակ ճամբու մէջ չենք քալեր»։ Այն վազքի մէջ որ ենք, որ կը վազենք յաւիտենական մրցանակները շահելու, սիրելիներ, կը պահանջէ կրթութիւն եւ նուիրուածութիւն եւ ոչ մէկ փոխզիջումներ մեր հաւատքի մէջ։ Անշուշտ, ինչպէս համարը կ'ըսէ, շատեր պիտի կորսնցնեն իրենց թագերը, իրենց վարձատրութիւնները երկրի մէջ, անոր դիմաց ամենէ ինծի համար ցաւալին պիտի ըլլայ, երբ որ Աստուծոյ առջեւ կայնինք եւ ամօթով մնանք։ Առաջին Յովհաննու 2:28 կ'ըսէ. «Հիմա, որդեակներ, բնակեցէք իր մէջ, որպէսզի երբ ինք երեւնայ, համարձակութիւն ունենանք ու չամչնանք իրմէ իր գալուստին ատենը»։ Անոնք, որոնք փոխզիջումներ կ'ընեն իրենց կեանքերէն ներս, այս համարը ձեւով մը մեզի կը յստակացնէ, թէ պիտի ամչնան, երբ Աստուծոյ առջեւ կայնին եւ Աստուած հաշիւ պահանջէ մեզմէ։ Այո, հոս կը կորսնցնենք մեր օրհնութիւնները, նաեւ պիտի կորսնցնենք այն վերապահուած վարձատրութիւնները, որ երկինքը մեզի կը սպասեն։ Երկրորդ Տիմոթէոս 4:8 կ'ըսէ. «Ասկէ ետք վերապահուած է ինծի արդարութեան պսակը, որ Տէրը արդար դատաւորը պիտի տայ ինծի այն օրը, եւ ոչ միայն ինծի, այլ նաեւ բոլոր անոնց, որ կը սիրեն անոր երեւումը»։ Ի՞նչ կ'ըսէ այստեղ Տիմոթէոսի Պօղոս առաքեալը, կ'ըսէ. անոնք, որոնք այս վերապահուած, կ'ըսէ, արդարութեան պսակը անոնց համար է, որ կը սիրեն անոր երեւումը։ Այսինքն, անոնք, որոնք իրենք իրենց մաքուր կը պահեն, չեն փոխզիջիր, աշխարհը իրենց մէջ չեն ձգեր, որ մտնէ։ Անոնք, որ մաքուր կը մնան, հաւատարիմ կը մնան, անոնց է, կ'ըսէ, այս արդարութեան պսակը։ Եւ ուրիշ օրինակ մըն ալ ունինք Պօղոս առաքեալի գործակիցը Դեմասը, որ կ'ըսէ, աշխարհը սիրեց եւ փոխզիջում բերաւ իր կեանքի մէջ, իր հաւատքի մէջ, եւ աշխարհ գնաց Պօղոսը մէկ կողմ ձգելով, եւ այս ընելով իր տեղը կորսնցուց Աստուծոյ ծառայութեան մէջ, Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ։ Եւ ասիկա մեզի ամէն մէկուս հրաւէր կ'ուղղէ այսօր, որ հաւատարիմ մնանք մինչեւ վերջ, փոխզիջումներ չընենք մեր կեանքերէն ներս։ Եւ հիմա կը տեսնէք ինչու ըսի այս փոխզիջումը որքան վտանգաւոր բան մըն է, որովհետեւ կը քայքայէ մեր հոգեւոր զօրութիւնը, կը կործանէ մեր վկայութիւնը, կ'աճեցնէ շուարում մեր մէջ եւ մեր շուրջիններուն համար, մեր յարաբերութիւնը Աստուծոյ հետ կը վնասէ եւ կը վտանգէ մեր յաւիտենական վարձատրութիւնները։ Եւ ձեզի ըսեմ, սիրելիներ, փոխզիջումը չի նայիր, թէ դուն հոգեւորապէս ուր կը գտնուիս։ Կրնայ ըլլալ, որ 50 տարուայ հաւատացեալ ես կամ մէկ տարուայ հաւատացեալ ես։ Հովիւ ես կամ երէց ես կամ ալ պարզ եկեղեցի յաճախող մըն ես։ Ամէնուն վրայ կը յարձակի եւ մեզի կը փորձէ, որպէսզի փոխզիջումներ ընենք մեր հաւատքի կեանքերէն ներս։ Ամէնքս ալ կրնանք փորձուիլ։ Ատոր համար Պօղոս առաքեալը Առաջին Կորինթացիս 10:12-ի մէջ կը պատուիրէ, կ'ըսէ. «Ան որ կը կարծէ, թէ հաստատուն կեցած է, թող զգուշանայ, որ չիյնայ»։ Մէկու մը վրայէն չանցնիր փոխզիջում, ըսելով որ աս անձը վնաս չունի, ասոր չեմ դպնար։ Ամէնուն վրայ կը յարձակի, որովհետեւ աշխարհի մէջ ենք, աշխարհը մեր շուրջն է, եւ վայրկեան մը որ թմրինք, պիտի այդ փոխզիջումը մեր կեանքերէն ներս գայ։ Եւ փոխզիջումը իրապէս թմրութիւն կը պատճառէ, որ չի կրնանք զանազանել շիտակը սխալէն եւ մեղքը ընդունելի կը դարձնէ։ Քրիստոնէական կեանքը, սիրելիներ, կը պահանջէ անսասան նուիրուածութիւն։ The Christian life demands unwavering commitment to God's holiness and truth, Աստուծոյ սրբութեան եւ Աստուծոյ խօսքին ճշմարտութեան։ Անոր համար Յեսու 24:15-ի մէջ կ'ըսէ. «Այսօր ընտրեցէք, թէ որուն պիտի ծառայէք»։ Այսօր մենք ալ, սիրելիներ, պէտք է մերժենք փոխզիջումը, որ կարենանք ամբողջութեամբ, նուիրուածութեամբ Քրիստոսի հետեւորդներ ըլլանք։ Վերանորոգենք մեր նուիրուածութիւնը մաքրութեան, սրբութեան եւ անսասանութեան, որ տեղէն ներս չի շարժինք մեր հաւատքի մէջ, գիտնալով որ Աստուած կը յարգէ ամբողջ սրտով նուիրուած եւ ծառայող անձիք, որոնք փոխզիջումներ չեն բերեր իրենց կեանքերէն ներս։ Փոխզիջումի վտանգը այս է, սիրելիներ, կարելի է, որ մեր կեանքերու մէջ փոխզիջումներ բերած ենք եւ նոյնիսկ չզգանք, չանդրադառնանք, թէ բան մը սխալ կայ, եւ կ'ապրինք մեր կեանքը այսպէս ամէն ատեն։ Ատոր համար այսօր լաւ պիտի ըլլար, որ անգամ մը վերաքննէինք մեր կեանքերը, տեսնելու, թէ ինչ փոխզիջումներ կան մեր կեանքերէն ներս։ Զգաստանալ, զգայուն դառնալ, տեսնելու, թէ ինչ բաներ պէտք են մեր կեանքի մէջ փոխուիլ։ Եւ ատոր համար Կ'ուզեմ այս կէտերը տալ ձեզ եւ ասոնցմով վերջացնել, որ այսօր կրնանք աղօթել այս կէտերուն մասին, ըսելով. «Ով Տէր, օգնէ որ անդրադառնամ եւ մերժեմ որեւէ մէկ փոխզիջում, որ իմ կեանքիս մէջ կայ։ Զօրացուր ինծի, որ հաստատ կենամ եւ աշխարհի հակառակ քալեմ, աշխարհի ճնշումներուն դէմ դնեմ։ Մաքրէ իմ սիրտս բոլոր երկմտութիւններէ եւ կեղծաւորութիւններէ։ Վերահաստատէ իմ վկայութիւնս, եթէ կորսնցուցած եմ, որպէսզի լոյս մը ըլլամ այս խաւար աշխարհի մէջ։ Տուր ինծի զանազանութեան հոգին, որ պահպանեմ իմ հաւատքս ամէն տեսակ սուտ ուսուցմունքներու։ Քաջութիւնով լեցուր, որպէսզի կարենամ սուրբ կեանք մը ապրիլ աշխարհէ զատուած։ Օգնէ ինծի, որ մաքրութեան մէջ քալեմ եւ հնազանդիմ ամէն օր։ Եւ պատրաստէ ինծի այն յաւիտենական վարձատրութիւններուն համար, որ դուն ինծի կը պատրաստես, որ պիտի տաս միայն անոնց, որ հաւատարիմ կը մնան մինչեւ աշխարհի վերջը»։ Տէրը օրհնէ բոլորիդ։